Ring rahina Kajeng Kliwon, Wrespati Kliwon Menail, kamargiang upacara pamlaspasan tembok panyengker, Candi Bentar miwah tunon ring Desa Adat Sumerta. Pamlaspasan wantah sajeroning nyuciang wewangunan irika, sane taler karauhin Wali Kota Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra. Wewangunan marupa tembok panyengker, Candi Bentar wiadin tunon genah pangesengan ring setra Desa Adat Sumerta wantah pinaka wantuan fisik saking Pemerintah Kota Denpasar sane kawangun saking bulan Juli kantos Desember warsa 2017. Prabea sane katelasang sawatara amiliar tengah rupiah. Bendesa Adat Sumerta Wayan Butuantara maosang, sasampun puput pamargin pawangunan nemonin rahina Kajeng Kliwon Wrespati Menail kamargiang upacara pamlaspasan miwah pacaruan antuk tetujon nyuciang wewangunan sane wau puput kakaryanin, sapisanan nyuciang wewidangan setra sane taler pinaka genah suci. Malarapan antuk pawangunan puniki, krama Desa Adat Sumerta sampun sapatutnyane nyaga kawentenan pura irika. Pamargin upacara pamlaspasan miwah pacaruan kapuput Ida Pedanda Gede Ngurah saking Griya Tegeh, Banjar Ujung Kesiman, Denpasar. Gumanti sane manados unteng pamlaspas puniki pamargi boya wenten sios, riantuk genah puniki genah suci, genah sakral, sakananing pawangun sane katangi patut kaplaspas mangda sampun kantun kabaos angaleteh ikanang rat mangda sami nyujur kasucian ring sajeroning palemahan pawong inggihan ring parhyangan. Sapunika tetujon. Nah, raris ring sajeroning sampun sida mangkin mamargi antuk paica saking pemerintah kota, sampun wenten sesengker mangkin pangaptin titiang pangayah desa sareng pangemong pura Kahyangan, i krama sane ngangge setra mangda siaga sareng nitenen istilah mangkin ikut memelihara kesucian, inggihan kebersihan, ketreptian, sajeroning ngamargiang swadarma ring agama Hindu manut tradisi desa Kalapatra. Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra taler ngrauhin pamargin upacara pamlaspasan tembok panyengker Candi Bentar wiadin tunon setra irika. Tiosan ngicen wantuan fisik, Pemkot Denpasar taler nyukserahang punia majeng pamargin upacara. Wali Kota nuekang malarapan antuk midabdabin palemahan irika, kawentenan setra sayan resik saha luih kawentenane. Setra sane pinaka genah suci majanten sampun sapatutnyane katitenin becik. Ya, artinya tertata dan bersih. Nah, nika. Jadi kan, semua itu harus ada perubahan yang lebih baik, terutama terhadap masalah lingkungan. Jadi kita sudah mulai belajar untuk menata tersebut, dan itu kan juga tempat suci, ya. Setra kan juga tempat suci. Jadi kalau kelihatannya bersih kan juga masyarakat ini kan juga lebih indah untuk dilihat. Ring galahe punika, Wali Kota taler katuran galah ngresmiang wewangunan sane sampun kaplaspas malarapan antuk mungkah penutup prasasti sane sampun kacumawisang irika. Winata, Bali TV.